Þetta hérna Peugeot E208. Þessi bíll var að fá laglega andlýslyftingu og kemur til Brimborg í nokkrum útvarslum, það að segja að hann kemur í Aktív, Allure og GT. Og þessi bíll af gerðinni Aktív, hann einfaldur frekar og svona með basic búnaði, en fyrir svona tæpar 5 miljónir eða 5 miljónir, þá ertu að fá mjög vel búinn hatchback, rafmagnsbíl, sem að þú getur bætt við síðan svona cirka 800.000 kalli og þetta komið með GT Line eða GT bílinn og hann alveg virkilega flottur. Þá ertu komið með alveg rúksalega öflugan og skemmtilegan bíl. Þessi bíl hérna, hann með 51 kW rafhlöðu, hann 156 hestöfl og hann með 11 kWh hleðsluporti fyrir heimahleðslu og hann getur mest tekið 100 kW í hraðhleðslu. Það nú eitthvað. Þessi bíll myndi henta mjög vel sem annar bíll á heimili fyrir skrepp og skutl eða þá fyrir eldri hjón sem að vilja stunda gólfið og setja þá bara aftur sæti niður og setja gólfsætin aftur í og eða skella sér í bústaðum helgar. Þú getur fengið hann í fjölda skemmtilegra lita þennan bíl en hann ekkert gallalaus en það engin bíll gallalaus. Skott plássi í þessum bíl bara svona eins og á þessum smærri bílum sem á markaðanum. Við erum að tala hérna 265 lítra. Ef þú leggur niður sætin hérna 60-40 þá áttu komin upp í 1100 lítra. Nú það sem að stingur kannski auga þegar maður opnar skottið hérna, það alveg risastór taska hérna fyrir kapalinn, leiðslukapalinn, sem að mér finnst eiginlega bara, já, ég meina til hvers. Akkur þetta ekki haft undir ykkur stafs. Þetta tekur eiginlega bara 25% af skottplássinu. Svolítið sést þetta að hérna hafi ekki eitthvað annað pláss fyrir þetta. Nú, að öðru leiti þá allt mjög vel frá gengið hérna. Þetta alveg eins og á dýrari típunni bara. Mjög flott teppi hérna í þessu. Hérna undir erum að tala svona viðgerðasett sem að þú þarft að dæla froðu inn í dekkið eða kóðuð eitthvað svoleiðis ef að springur, alveg kolbrjála veður eins og íslenska sumarið í sumar. En það springur ekkit á svona nýjum bíl. En það getur náttúrulega alltaf gerst. Þá það, við setjumst alltaf aftur í. Bara svona til þess að finna hvernig þetta Ég 1.90. Og ég með sæti í þeirri stöðu sem að ég að nota þegar ég þarf að kæra. Ég með langa lappir. Þetta þröngt. En það ekkert skrítið, þetta lítill bíll. Hann hugsaður í borgarnotkun. Hann ekkert endilega hugsaður fyrir einhverja 5 fullorna í hvers skipti sem hann notaður. Þetta alveg frábært pláss hérna fyrir börn eða unglinga. Og ég tala nú ekki svona menntaskólanema til dæmis sem að kaupa sér svona bíl í skólan. Þá þetta alveg virkilega góðu kostur held ég. Hér eru 2 USB, annars C og hitt A. Ég verð að segja eins og þessi bíll alveg þrælþægilegur. Það mjög gott að sýta í aftursætunum. Þau eru bara vel formuð, en það klikkar frakkinn ekkert á því. Það spurning með það hvernig að komast út úr bílnum vegna þess að þaklínan slútti svolítið. Hann flottur þessi bíll, meðal annars út af því að hún slútti pingu. En það erfiðar að komast út úr honum. Ætla að sýna ykkur það. Hvernig það gengur fyrir mig. Ég þarf að beygja hausinn svona niður. Stíga vel út í hann alveg rosalega ekki liður. Og jú, þetta sleppur alveg. Þá erum við komin til stýri á Peugeot E208 árgerð 2024 frá Brimborg. Þessi bíll alveg frábær í akstri, það gott að keyra hann. Ég hávaxinn og þess vegna þarf ég að hafa sæti í svolítið aftarlegri stöðu og ef ég hef það í þessari stöðu sem að ég með það núna, eins og þið sjáum mig hérna akka, þá B-bitinn hérna alveg í haustum á mér. Og það gerir að verkum að það kannski ekki alveg jafn gott að stíga út úr þessum bíl eins og bíl með stærri hurð. Þetta náttúrulega lítill bíll, en þetta ekkit eini bíllinn, það nýji Volvo EX30, hann með svona litla framhurð
Toyota CHR þessi nýji. Þetta eru bara bílar sem eru hugsaðir sem borgarbílar og í snattið og maður þarf að vera svolítið lippur til þess að ganga þá. Nú stýrið í honum afskaplega sniðut, þetta pínu lítið stýri en ef þú hefur það í efstu stöðu þá skyggir það svolítið á mælaborðsskjáin en það kemur ekki að sök, ég farið það bara aðeins neðar og bíllinn eiginlega bara miklu sportlegri í akstri fyrir vikið. Nú þetta svo kvöldu aktív típa og hann um 5.090.000 ef þú tekur hann í allur útgáfunni að þá hann þar einhvers þar á milli við erum að tala 5.890.000 fyrir GT-línuna sem á 5.890.000 þá ertu komið með rosalega pjattaðan og flottan bíl. Þessi Peugeot, hann hentar alveg án efa mjög mörgum, breiðum hópi. Ég bý á suðvesturhorninu og í Reykjanesbæ. Þessi bíl myndi passa mér ákaflega vel að keyra á milli til dæmis Reykjavíkur og Reykjanes, jafnvel Sandgerði eða Garðinn og upp á Akranes jafnvel. Eða Hveragerði eða það hana lengra, Hell og Kolsvöll, án þess að hafa nokkrar áhyggjur eða dregni kvíða eða eitthvað svoleiðis. Mér finnst mjög gott að aka bílnum, ég prófa að gefa svolítið í honum, ég þori nú ekkert að fara neitt ofratt, það eru ökuríti hérna í þessu, þannig að hérna, og ég reyndi að beygja honum svolítið svona snakkaralega og þá fann maður alveg að hann svín liggur, það ekki það, en hann, það var smá undirstýring í honum, hann fór aðeins út úr beygjunni, pínu lítið, en þetta bara lítill bíll og þetta bíll á 16 tómum stálfölgum, þú getur fengið hann á 16 tómum álfölgum og tekur alljúrin og ef þú ferði í geti bílinn þá áttu með 17 tómum álfölgur og örgulega low profile, mjög skemmtileg útfærsla. Þá áttu líka að koma með eitthvað speisað mælaborð hérna og meiri hátta flott allt saman. En það hægt að tengja Apple CarPlay og Android Auto þráðlaust í þetta tæki hérna. Það geggjað. Og ég tala nú ekki það að hann fullur öryggi í þessi bíl. Frakkinn klikkar ekkert á svoleiðis. Og við erum að tala loftbúða hérna í hlíðunum, gardínu loftbúða, loftbúða framan og aftan og þannig að það allt gott og blessað. Sætin í honum bara virkilega þægileg með við svona smá bíl. Seturnar allavega það langar að maður þetta nær sérna næstu því undir nefspætunar sem að mér finnst mjög þægilegt. Að því sögðu þá myndi ég segja þetta mjög góðan kost fyrir þá sem að vilja snakkaran og líbran rafbíl. Hérna ofan í er rafmagnsmótor og hann að gefa okkur 156 hestöfl og mér langar svolítið til þess að vita hvort það sé eitthvað meira þarna en þessi rafmagnsmótor. Mér langar að vita hvort það væri kannski geymsluhólfið eitthvað svoleiðis af því að þetta nú með rafmótor. Nei. Það bara eins og þetta sé bíl með bensínvél. Það ekkert öðruvísi.